They said if you no go fit accept am, if you no go fit take am, make him leave am. May Edochie said, if you cannot accept the terms and condition that I'm giving you, then leave it. Hey God, English. If you cannot take the way I want it to be done, so leave it. If you cannot accept it, don't. But anyways, this is how I want it to be done. Now, not say I say wahala dey. If you cannot accept am the way he say na so e go be, he say make you leave am. My people, yo yo yo, he don dey fight for business wey he no build o. He don dey fight put business wey him papa no open for am. He don dey fight put. Business wey no be him own, him too dey fight put. I don't be the woto woto wey dey for ground right now, me and una dey talk so. Business wey no know I stay start. E dey plan marriage put for the business. Una don ever see where person e go collect woman money? My people. Where person go collect woman money to dey marry another woman? You don hear am before? You dey take another woman money dey pay bride price. See level. So you depend on me money. You no even get your own plan. So na me money, na you just ready. You come sit down dey wait for am every day. You no even get your own plan. You plan down for me money. You sit down put on top of me. My people, wahala e dey o. May don finally understand. So this man no fit do anything without me. That one no be shame? Wey man go realize say, okay, so this woman no fit do anything without this man. He no go fit do anything without me. So na me now he wan take climb. So na me now he dey use. May don realize everything. Cause the way they talk and the way they go, May don know. Say, ah, ah. E be like say na me dey take dey cash out o. I go sit down look at his finances well well o. Na him May come sit down. She come begin dey put eye. No forget say the company wey e open for the children, na dem get am o. Dem use their children open am. His own son Say him papa dey suffer, he wan carry him own side give him papa. They say, "Ah, ah, why now?" He said, "No." He go take his side give him papa. They come tell am say, "Okay. Anyhow e be say you wan do am, everything dey for your hand o." But him mama tell am, "Now, make I tell you wetin vex me today, wetin make me stop all this whole thing." It's because e pikin dey ask the mama say make him mama transfer some money to am. Mama say, "Come, young man, ah, wetin you mean say transfer money for you? Where the money wey I put for your account every month for the past 2 years? Come. Wetin, see your sister, no dey see your sister? Wetin na property wey she don buy? Wetin you dey use your own do?" My people, this thing go shock all of una. Yes. E go shock you. You no go believe am. But e go shock you. Yo, yo, yo. We no know why na juju he use. He has been collecting money from his son hands for the past 2 years. He make him pikin set a direct debit for his account. So as the money dey enter, e go go dey meet yo, yo, yo. As the money dey come, e dey go straight to yo, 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 my people. Yes. Una hear me o, my people. May sit down for ground begin cry. He say, "Open account, make I see am." Now he pikin open his account. Him mama see am. My people, nothing dey there. Nothing dey for inside account. Is zero. Zero money. Na e dey there. Nothing remain there. You will not believe it. Nothing dey for the account. My people, nothing dey there o. Him mama say, "You set up a direct debit?" He said, "Yes." "To your father account?" He said, "Yes." "For 2 years now?" He said, "Yes." "So all your money wey you dey get to your papa?" He said, "Yes." The woman sit down for ground, my people. She begin to dey cry herself. Una dey see wetin person dey do. I hope all of una don hear wetin dey happen for inside the industry. Una don see wetin person dey do person papa. Wetin Yo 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 do to his own pikin. Na be that. He collect everything for him own pikin hand. Na me come say, "No problem, I no go talk o. Na your papa. You decide to take your money, dey give your papa. No problem. It's okay. I will not complain. I will not say anything." Na him Mama Sophie close the direct debit. Where the money for dey come? Father, the mama come close the boy own first. That means money no go dey from company dey enter a pikin. Anytime when the pikin need money, you ask me. The boy said, "Okay. Anytime you want money to do anything, tell me, I'll transfer the money to you." The boy come said, "Okay." He and the mama come settle. The mama come say, "For your papa own, me and your papa go put one leg for one trouser." Yes. Me and your papa, we go put one leg for one trouser. Na him mama call the legal team. Say make una come see wetin dey happen o. My people, na him legal team call am say, "Come, Nwokem. We will check your son direct debit for the past 2 years. You no dey work. Your girlfriend no dey work. Your girlfriend, e no dey work. None of una dey work. None of una dey go work. So my son money, pikin wey e dey underage, na dey transfer him money. Dem come say na against the law, according to the legal team. Yo has to pay back, my people, the money. Dem say you need to pay back money o. Dem begin calculate. Dem say na millions of naira. No be only that one. The mother of the child is allowed to sue this man to court for wetin he do to his own son. My people, una don see wetin Yo do himself and do him pikin. I never see this kind one before. I am telling you. This one, e tire me. No be say somebody tell me. Dem say dem close the accounts. Dem close the business. Every avenue where money for dey come give Yo, dem close everything until you return the money back. He begin cry. Papa begin cry. Dem say it's not fair. Na him pikin money. Why will you do that to your own son? Why you go do that kind of a thing for a little boy when he dey under 16 years? You dey collect money for your hand since him mama no know. Money wey this boy suppose to dey take care of himself, no wonder he no dey eat well for school. Papa go collect am for him hand, go give another woman. Na that one come pain me pass. No wonder you and Jude Ekwensu dey insult am. This is the reason. Because dem dey use her money dey fight her. You see am? Dem dey use her own money take dey fight me since she no know. Na now she come dey find out. No be the parable wey dem talk. Every day for the thief, one day is for the guinea. The owner of the thief. Dem don catch am again today. You see? I no dey understand these people. So you have been collecting money from this boy, still yet you people want to buy the boy. Dem talk am say winch no dey know e pikin o. Dem talk am say winch, dem no know their children o. Dem say winch no dey know their pikin. And it's true. Winch. You dey drag this boy, dey drag him mama. Una dey drag them woto woto. Whereas you have been collecting direct debit, direct. So the boy no even dey know. As him mama dey put am, he just dey comot. You carry your boy sit down 2 years back. You set up direct debit from your son account to your own account. Mama dey give am money, say, "Take care of yourself o." You go say, "We." You come dey leave 1,000, 2,000 for am. Now that boy take dey manage since. Him mama no know. Every time you go dey ask him mama money, mama go say, "Okay, maybe the one I give am, I no wan touch am." You see? My people, dem don still catch una actor again. Dem don catch am. Dem don catch am. Dem catch am. Everything is blocked now. Obeva Akwa, e don dey cry. E don dey open mouth. Hey, gbami o. Hey, will not be so it happen. How it happen? How it happen? Abeg, make una tell us, make e explain for una. Make e abeg, let us know how it happen. Because he's ready to explain. Biko, explain to us. My people, na so we see the matter o. Reach o. We no even know where dem take leg go, where dem take leg come back. May don seize everywhere, don block everywhere. So follow me, share this video. Love and like the video. And I will see you guys on my next video. Abeg, if you never subscribe, subscribe for more updates. If you dey watch me on Facebook, press the button that said follow, share, comment, and like. Biko ni. 'Cause the wetin me I dey see these days, I no lie una. I no understand. The character wey this boy and him girlfriend get, e still dey baffle me. Some people get wicked mind. Na that one be the cry wey Mayor dey cry since, say, "Ah, you are wicked." So you know, you know, you dey collect money and una dey kpai the boy. It's too bad. Una dey drag me and the children. Una dey collect money. Now everything is blocked. Dem don seize everywhere. So how una wan do am? How una wan waka? You see, all the old cunny cunny wey una take dey get money, everywhere must be blocked. We go catch all of una one after the other. We go dey see am. We go catch una. Make una go mark am. Every avenue we take dey collect money from me since, we are going to recover everything. We are going to recover everything one after the other. Shishi no go comot for inside. My people, make una follow me share this video. This one, this news wey I hear this evening, e pause, all my body pause. Jude Ekwensu, you pause my body. Ndori. It's bad.